Kabar nih, baru kelihatan. Alhamdulillah. Pada kemana nih teman-teman? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Sehat semuanya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Yusuf, Udah, Mbak Wi. Sudah, Pak Yusuf. Nanti baju jas kokone Pak Yusuf tinggal ngobrol sithik tok, habis itu jadi. Ya udah, ndak usah trikis. Boleh berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Daripada mak bengong, saya nitip benang jahit saya. Kalau sempet juga benang jahitnya tolong dijilat sekalian. Jadi begitu nanti saya pulang dari pasar, benang jahitnya sudah ready to use, saya ndak perlu jilat-jilat lagi. Assalamualaikum, Mak. Emang gue pesuruh elu. Neng, Enggak, Mak. Maaf, Yanti. Udah, cariin aja jodoh buat si Wiwi. Kasian, Neng. Enggak, Mak. Yanti tak permisi dulu ke dalam. Ya. Misi, Mak. Pak De, assalamualaikum. Salam. Apa sih, Pak? Udah, nggak usah ikut campur urusan orang lain. Pak, saya bukan ikut campur urusan orang lain. Saya kesian sama si Wiwi, Pak. Kalau dia stres beneran. Kesian sama Yanti, yang repot dia. Itu jenenge yang melu mudak-mudak no. Mudak, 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 mudak. Ah, Bapak mah nggak pernah ngalamin saya. Pasti belain si Wiwi. Perang. Bukan jalan keluar. Tapi Bang, kalau tiba-tiba nanti Rohman datang nyerang, masa kita diam aja? Gua juga kagak demen sama si Rohmat sama si Koreng. Sama, Bang. Bentar dulu, gua belum selesai. Iblisnya. Kita punya misi buat ngajak si Rohmat dan si Koreng ke jalan yang baik. Terus, kalau kita perang, apa bedanya kita sama yang dulu? Apa bedanya? Urusan kita kagak mau perang bukan berarti kita pengecut. Rasul nggak pernah ngajarin kita buat jadi muslim yang pengecut. Muslim yang kuat itu jauh lebih baik daripada muslim yang lemah. Betul nggak, Tom? Betul kata Bang Apoy. Kita kuat, hebat bukan berarti kita berani berperang. Kita kuat dan hebat karena kita berani untuk memaafkan orang yang telah menzolimi kita. Tuh. Tapi ya. Jenggot. Masuk, Bang Jenggot. Ayo malu, Bang. Ayo deh. Udah apa? Ya masuk aja nih anak-anak udah pada kelamaan nungguin lo. Jenggot, sini duduk. Ayo, Got. Masuk, Got. Jenggot. Iya, Bang. Masuk, masuk. Santai aja. Ngaji bareng lagi kita. Ya, masuk ya. Ya, masuk. Jenggot, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Bang, yang akan bantuin kita. Kurang. Tambah lagi. Oke, Bang. Ini kan tinggal sedikit ya. Assalamualaikum Pak Yusuf, Mbak Biba. Waalaikumsalam, Bu. Waalaikumsalam, Mbak. Mau kemana? Mau ke tukang ngobras, Pak Yusuf. Ini loh, baju jas kokone Pak Yusuf dan baju kapelnya itu sudah selesai dijahit, tinggal diobras tok biar bisa segera kita pakai ya Pak. Ya sengaja saya bikin baju kapel. Ya biar Dewi sama Pak Yusuf itu terlihat senada, seirama, warwebon, belangken tak tungda tungda. Ya sudah, Dewi pulang dulu. Maksudnya mau ke tukang ngobras, Ding. Iya, Mbak. Assalamualaikum, Mbak Tiba. Waalaikumsalam. Senyum dulu dong. Wajah kok ndak ada senyumnya. Datar banget. Itu wajah apa topeng Power Ranger? Oh, jangan-jangan bajunya mau diobrasin juga ya? Nggak cocok. Baju situ cocoknya dicoret-coret. Permisi, Ranti Maria mau lewat dulu. Mana tangannya? Bukan. Paman. Nabil. Nanti malam ada waktu nggak, Paman? Saya mau main ke rumah. Boleh. Datang aja. Saya tunggu ya. Makasih, Paman. Sama-sama. Akang-akang bener kata Kang Apoy tadi. Kita bukan orang yang pengecut. Kita bukan orang yang penakut ketika diajak perang. Tapi perang adalah alternatif terakhir. Perang hanya menyisakan yang menang jadi arang, yang kalah jadi abu. Sementara Allah mengajarkan kita berdakwah itu bil mau'izah hasanah. Ngajak orang itu harus dengan lemah lembut, dengan hal-hal yang baik. Jadi yang kita lakukan hari ini adalah watawassaw bil haq, watawassaw bis sabr. Kita saling mengingatkan, menasehati dalam hal yang baik, hal yang hak, dan menasehati dan mengingatkan dalam hal kesabaran. Jadi kita harus sabar. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Man. Sini, masuk. Gue udah kangen sama lu. Si Mama, kakak lanjut saja. Soal kangen-kangennya nanti saja. Saya lagi ada urusan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Yang di sana gimana? Baik-baik aja kan? Insya Allah. Iya, nanti Biba saya ajak ke sana. Biar sekalian kenalan. Ya, terima kasih. Waalaikumsalam. Mbak. Iya, Paman. Paman ke Ciboyong dulu ya, mau ngopi. Iya, Paman. Mari, Bu. Bim. Jangan lupa ke rumah, Bim. Habibah. Iya, Bu Ani. Yang telepon paman kamu siapa? Nggak tahu, Bu Ani. Emangnya kenapa? Enggak apa-apa. Pengen tahu aja. Oh, iya. Tinggal dulu ya. Bu. Sehat, Pak Haji? Alhamdulillah, Pak Yusuf. Apa kabar nih? Baru kelihatan. Alhamdulillah. Mana ini teman-teman? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Sehat semuanya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Yusuf. Udah, Mbak Wi. Sudah, Pak Yusuf. Nanti sore saya tunggu untuk segera mencoba baju kapal. Iya, Mbak Wi. Dewi permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yes. Kita butuh semua abang-abang di mari. Tenang, Dik. Semuanya bakalan baik-baik aja. Santai. Ntar kalau ada apa-apa lu kabarin aja. Kalau ntar tiba-tiba Rohmat datang gimana bang? Iya bang. Gue juga bakal datang. Gue bakal bantu. Yang penting pengennya gue.